A si cun tuzan caan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun zong mi tampi nan ra, tuzan caan zong mi tampi kan hmuh hna tikah kai lawm tuk. Hi Khrihfabu hi a nungmi Khrihfabu timi cu nan thawngthanh in siseh, a fiang ko nan umtuning, nan kan chawnhbiak ning, Pathian nan duh ning te hin Bawipa fadawt le nan si hi kan hmuh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan fanu le kan fapa mino tete nih rawl ul thlacamnak in hi bantuk an neih khawhmi hrimhrim hi nu le pa caah cun ro sung bik zeizong vialte nakin a sung bik ro sung bik Bawipa nih an pek hna caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nu le pa zong nih an rak tlun tikah hi hme maw ka piangthar na ti ti tawmpal te sualnak an tuah sual maw zeimaw tete ah khati lei khan ti bak lo ding ngakchia can beidong colh lai i ziah ka nu nih ti ka ti tiah ti hram lei zong khin kal khawh thai si tlu kho peng kan si upa pipi hmanh pei thlarau le kan duai lengmang tawn hi kan fale mino tete cu tete domh zia thiam cawisan thiam an hau tuk hringhran ti kha ka van chim duh. Kan fale mino hna nan worship hruai ning zong a ṭha tuk, music nan tuah ning pilpit lei ai dawh tuk. Hi mi biakinn hlang lo tein hi tluk biakinn ṭha Bawipa nih an pek hna kan hmuh tik zong kan i lawm tuk. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Laimi nih hin lautu chat hna nih hin dihlak i fonh zong mi si lo mi mu minung 300 rang lo hrawng te nih hi tluk lian ngan mi chat kan neih la timi hi hlan lio kum 20 lio khan nan ruat ngam hnga maw? Kan ruat ngam bal la lo. Bawipa thluachuah a lian ngan ning hi mu, a lian ngan ning hi. Kum 20 lio hrawng ah cun, kum 15 lio hrawng ah cun he mi biakinn kan i hlan le kei ka fale hna hi thil an thiar sai lo hna hi i music i tu keyboard pawl hna hi a cawi, a rit pipi bantuk hna hi a cawi inn ah a chiah, motor lianpi khi kan rak nei le ven khi kan rak nei chia nawn pi cu cun te a cawi a thlir a chiah a caan ah cun a ing puang tawn. A pa nih hin na ing puang hlah, Bawipa nih thluachuahnak ngan tuk mi pek an duh caah dawh hi vialte hin na tuah khawh mi si cu hmailei ahcun Bawipa nih thluachuah an pek te la rak ti. Mi an bawmh lo tikah khan a hawile nih bawmh khawh lo caan zong um. Hawi hnu cem ah biakinn in kan lawi tawn, hawi hlan cem ah kan chuak, hawi hnu cem ah kan lawi peng. Kha vialte kan tuhmi kha Galati tutan i kan cawnmi hi a theipar nihin ni ah kan hmuhmi si. Atu sai lo zong khi nu le pa caah a far le zong an si ko. Olok chong in mitthli tla in an kan tuah caan um bal bak lo. Anmah si khawh tawk tein biaknak lei ah an rak i zuam peng. Nu le pa nih cun tling khitkhet cun kan duh thusam taktak cun zeitin thla tling cun an tuah khawh cio hnga. Kan sik hna caan zong um ve, innchungkhar kan i sik caan zong um ve. Sinain siknak in a phi kan chuahter bal lo, kan donghter bal lo. Pathian bia in a phi kan donghter peng tikah Bawipa nih in hin ni ahcun anmah tawk tein Pathian bia chimtu ah a cawisanmi hna hi nu le pa an rak kan dawt ruangah le anmah pumpak zong Pathian caah an rak i pek ruangah nu le pa nih a ṭhami thlaici Pathian bia pa le nih kan rak tuh peng hna ruangah nihin ni a phichuak te kan hmuhmi hi si. Zanzan zong tehte ka khan cang kha Khrihfabu nih a zun lai, pumpak nih nan zun lai, chungkhar nih nan zun lai. Nihin ni a fiang ko. Tuchun cu tutan tunai ka hon lai te khan Mizoram ah ka hawi MZP president Thing tu MNF party ah khin party zung i secretary ṭuanmi putana kan ti le MZP president a ṭuan lio ah hin kan rak i chawn peng hna. CBCSA nu bu ai awh in he tiah ralzam an rak kan bawmh piak, hmunka kip ah an rak kal. Cu kan kan unau pa cu putana kan ti la fel tuk mi, hmailei ah an arfi bantukin Mizoram nih zoh ve mi, zahan zan ah khan atu nai bak kha se an nih cu zan mu a thi le a ruak an zonh lio mi khan van ka kuat, ka lau tuk, ka sok deng mang. Zei thil thla cang ka ti, a zawtnak zei thla si ka ti, vei ah chim awk ṭha rih lo hin si ko ti se le tu nai nazi pakhat chung bak ah khan a ruak te khan van ka hmuhter le minung lei kap zong hin ka lau i chim awk lei zong khi ka thei lo. Tluk hin Mizoram ah a kan dawtu kan herh lio hna mi pakhat a kan dawtu kan sung ve. A chungkhar nupi neih ka te si a chungkhar ca zongah thla campiak hna usih putana timi si le mu. Chungkhar ca zongah thla campiak hna usih nu le pa mitcaw dam lomi an si. Thla campiak hna usih ti kha ka van in sawm duh hna. Tuchun caan ah tampi ka chim tu lio ah Mizoram nih zeitluk in thlan kan bawmh, Bangladesh lei nan bawmh hna, Manipur lei nan bawmh hna, Mizoram um hlah selaw kan nih Laimi kan sining ding hi ṭihnung tuk. Kan dothlennak 95 90% cu kan tuah kho la lo. Anmah ram nih ṭha tein an kan onh ruang kan zaam kho. Letnet in a vialte Mizoram through in kan check khawh. An kan dawt ruangah a si. Mizoram ca zong ah hin thla cam hna usih. Tuchun ah tehte ka khan cang kha Mizoram ah an rak kan tlaih. Foreigner case in si misual pakhat ruangah mi ṭha zong an rak kan tlaih dih. Atu ahcun cu bantuk um ti lo. Kha an kan tlaih lio ah khan tuchun ah khan thawngṭha tehte ka khan mi te kha maw CM Chief Minister Pu Lal Than Hawl a si lio sila a zung ah ka va kai le ka va kal le ka va tong kho lo. Ka va tong kho lo i tutan Chin Thup People Choice Award kan va kal tu ahcun Chin Thup le anu kha rawl hrawn kawh ka duh hna ti le rawl hrawn a kan khawh i minung bo ah het hin ai thleng lengmang ko. Pathian nih cucu te cu Laimi thlaw kan chuah ruangah a si. CNF hmang in innka rak i hong le Pathian ca pakhatnak cun innka rak i hong le hika rampi kan phak khawh ruangah zeitluk in tla misunglawi ah kan i can. Rawl hrawn a ka kawh a ka kawh le kan rak ṭih tuk mi ton khawh ding i kan rak ruah lomi bak nih rawl hrawn a kan kawh. Cumah he cabuai khat ah an chungkhar rawl kan ei ṭi. Atu hni kai fenh mi te zong hi a fanu Lucy Sailo nih a ka pek mi si. Tluk cun Bawipa thluachuah lian ngan mi hi kan cah hin Bawipa nih ci ṭha kan tuah cun a kan hun ko. An hun ve tu kan fale vialte zong hika ram ah hin secretary maw khi state lei rianṭuantu kan si la lo ti chim awk ṭha lo. Nizan nai Indiana State Secretary kan va tonmi cu misifak te ka si ko ti sa lung lei maw Lai mui te khi keng kan va tong le Rom te he khan kan va tong hna i bia ṭha tein kan i ruah hna. A chimmi cu keimah zong hi dirhmun ah ka dir kho ve. Laifa tampi keimah nak sang dirhmun a dir khomi nan um. Cucu Bawipa kan ṭih ahcun a si kho timi te khi chim tikah kai lunghmui tuk hringhran. Hika kan fale lakah nu le pa bia nan ngeih i Pathian nan ṭihzah ahcun Bawipa nih an cawisan ve ko hna la. A pelpawi te keimah nun chung te ka ngeihmi hmanh Bawipa cawisannak tam tuk ka dong cu mu. Tu a kan thihtakmi ka timi pa nih hin tu lio Chief Minister zong hi nazi pakhat chungah Pu Zoram Thang he ton ka duh, kan kal cang lai i lawmhnak bia chim kan duh. Hi tluk khin Lai mian kan dawtmi hi a sinah lawmhnak bia chim kan duh ti kha ka van ti le itu tuzan lei bak ah kan thihtakmi putan nih atu a ra colh la na ton khawh colh la ti cu. Cu bantuk Chief Minister pi nazi pain bak i va ton khawh mi hna rak har ngai mi khi si cu mu. Kan va kal le amah le tikhin tikhan puai ah biachim ding bak simi kha kan ca a dir ta le minute zeimawzat a kan pek le cun biachim ding ah khan hnamrun ah khan a lut i a leng ah khan Chief Minister kan Laimi na kan dawt tuk ca kan i lawm tuk hi hong kan daw peng ko ti khan kan va ti la. Amah zong nih eh ka bawi chung paoh cu kan dawt peng hna la, hnangam tein Mizoram ah um hna seh, ṭha tein um hna seh, mah ram bantukin um hna seh ti khin a kan cah i I ka chim duhmi cu tu Zoram Thang zong cu misifak fa tein Chief Minister pi a hlorhtu cu Pathian a si. Cucaah tuzan caan i rami fanu fapa dawt vialte hna hiti bantuk te Pathian sin rawl nan ulh thla nan cam nu le pa chimh ngai te Khrihfabu caah nan si khawh tawk te nan i hman ahcun Bawipa nih an cawisan hrimhrim la timi te kha nan hmaika keimah tonmi he tulio ka ton cuahmah mi he tette ka van khan duh ta. Peknak lei in Bawipa lungtong hna a ṭhami thlaici tuh hna usih. Tawi tein ka chim la, tampi chim ding ka nei nain tawi tein cu ka chim la. Cheuhra cheukhat hi biakinn ah ka pek peng ko. Sinain zeitindah 2017 ah khan ka lung ah um hnga. Bible siang kaimi panga kan rak zoh ve hna cu lio ahcun. Cu ahcun ah kan har deuh ka ti ka rak kuat hna. Pek cio cia khat ko cu te ka ti ka rak kuat hna i thongkhat kha thongkhat ka kuat hna ruang zeitluk in thlafahnak ka tuar te cun si-inn ah ka kal thil ka ei sual. CBCSA kan pa le pawl he BT meeting BD meeting lio si siam ani sui siam hlei sung te he kan um ṭi hna lio ka paw cu fak thluahmah ko. Adang ei mi vialte ho man an paw fak lo, keimah kha ka paw fak i nan nih fak ve maw ka ti, ho man an fak lo ti si. Ka ei sual le cu keimah theng cu sizung ah ka phan, emergency in ka phan le tlai deuh lo na lo hnga ti si food poison a lut dih na chungah kan thenh viar hau ti si le chun ni tlak ka ti khan kan inn a kai lawng len le cu kan sai lo pa hong ka kalpi ko ka ti siam ni sui te kan khual le cu ka chiah ta hna i kan kal le cu cun chun ni tlak in sizung ka phan i ka va um i Bill a rat cu 6800 na liam la ni khat bak lawng ah aw mah cucun ka motor ka Lexus ai rawk Lexus man ca fah tikah khan kan tampi ka liam hoi kan mi set piai rawk tampi ka liam ka sailo pa ka chimh cu thawhlawm na tho ma ti a ka ti colh ko ni cu kan tu le pawl zong pakhat khat van chiat an ton ahcun thawhlawm nan tho ma ti peng hna cheuhra cheukhat ṭha te na thawh lo ruangah na ton ko cu ti le kai pheh ngam ve ti lo pasal le sinah lih chim zong cu ṭha lo i maw sorry bak si Bible sianginn ka kuat hna ka ti aw ṭha tein rak tho ṭhan ne a ka ti le nih cu mi sik hmang lo mu cu tluk cun u le nau hna na thawh cheuhra cheukhat te keimah ka ton cang caah khan hmun kip ka kalnak ka chim mi si cheuhra cheuhra chungah cheukua pei nangmah nih na neih ko cu kha cheukua chung khan ministry lei ah maw sia missionary lei maw sia evangelist lei maw sia a dang dang a pekchanh pekchanh khawh si ko cheuhra cheukhat te hi cu chiat ni ṭhat ni an zohkhenhtu na biakinn bak ah hin rak pu ve ko thluachuah hmuhnak zong si Bawipa nih cheuhra cheukhat firmi cu keimah ka tuar teng reng bantukin khanak fak zong tuar kho ding ka si mu khanak fak zong a tuar cangmi zong nan um ve ko la cucaah cun hmaan tein pe ko hna mah biakinn te hin pe ko hna usih timi te ka van chim tu cun na pahnihnak ah cun nundam man ziah thlai tluk in ka ngandam hnga hika cu phun dang a va si ve ko mu ka cal kong kan chim cang hna kha ka dam ngai ka ṭhawng ngai tu zong ka dam ko la le zei ruangah ti hian ka hal tawn ziah thla hi tluk na dam le na kum rupnak na no deuh si a hman ko keimah te zong hin keimah nak an no taktak mi he te kan i zuam zong ka tei hna te hna ka ṭhawng ngai cu Pathian thawng in le zei ruangah thla si tiah cun ka secret kan chimh hna nan tuah ve la maw ka ti hin tuah ve an ti tawn nan tuah ve ding ah kan chimh hna la ka ti tawn hna le nundam man hi ka pek peng nundam man ka pek peng thla khat ah 30 te si ko ni khat fang khat ret mu nundam man ti te khin ka hin a thomi nan um cio la dah ka ti nundam man a thomi nan kut van thlir ta ne ko a tho tawn mi nan um lo hi mu thaizing bakin nundam man tho hman na dam bak la keimah nih ka ton bak mi si caah khan nundam man te rak tho na dam hrim hrim la kei zong ka dam lai ka dam cang se cu lawng si lo tu nan nih cu peknak le nan ṭhawng tuk sinain hi ai za lo ṭhawn chin hau mu bawipa thluachuah don na duh ahcun nifatin thawhlawm zong hi zia tarong sa hmanh fangkhat te kan pek pek caan si ti lo fangkhat nak nam lawng an duh cang mu ngakchia kum hnih kum thum zong nih fang nga hmanh an i za ti lo fang hra tal pek hau van bawi pathian zeizong vialte uktu pathian zarhkhat chung nai um nai um i na ngandam i rian na ṭuan khawhmi vialte hika bawm i fangkhat te lawng na pekmi hi cu Pathian hmai khah ding hi si lo a tlawm bik fang hra tal pe law McDonald voikhat na ei mi maw Starbucks voikhat na din mi can ai kha ding loin ul hmanh Bawipa nih damnak an pek ko lai thluachuah tampi an pek ko lai zeizong vialte ti khotu Pathian a si kan a ṭhami thlaici kan tuah cun Bawipa nih thluachuahnak a let in a ṭhami a kan pek hrimhrim lai ti te kha forhfialnak ka van chim khawh tawk mi siselaw lunglawmhnak tampi ka nei Bawipa nih kan chim khawh tawk thluachuahnak kan pek piak seh thangṭhat tlak Pathian cawisan tlak Pathian timi hla te kan van i hrawm ṭi hna lai. Thangṭhat tlak le biak tlak Pathian, cawisan tlak Pathian, zumtlak Pathian, zultlak Pathian, bochan tlak Pathian. Kan herh caan ah bawmtu Bawipa, ruahchannak Pathian, nunnak pek i mualpho pi tlak, thipi tlak Pathian. Pathian hna Pathian cungnung bik a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si Alpha le Omega. Lei le van le a chungah um thil siam vialte hi Pathian kutchuak lawngte an si. Pathian ta kan si. Nunnak pek i tlanhmi kan si. Thisen in cawkmi kan si. A van liat ngannak le rumnak cotu kan si ee. Pathian na Pathian cungnung bik a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si Alpha le Omega. Kan Pathian kan ralhruang a si, kan himnak lungpi, a kan dawtnak aa thleng bal lo, kan hnangamnak bik, a rian thiang bik kan ṭuannak ah harnak um tawn hmanhseh, a van liat ngannak le rumnak cotu kan si ee. Pathian na Pathian cungnung bik a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si Alpha le Omega. Lei le van le chungah um thil siam vialte hi Pathian kutchuak lawngte an si. Pathian ta kan si. A thisen i tlanhmi kan si. A nunnak pekmi kan si. A van lian ngannak le rumnak cotu kan si ee. Amen. Pathian na Pathian cungnung bik a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si Alpha le Omega. Pathian na Pathian cungnung bik a min thang ṭha chin ko seh. Zeizong ah ka zeizong a si Alpha le Omega. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Alpha le Omega timi hla satu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Si Bawipa hi kan hrampi a si, kan donghnak ding zong a si. Bawipa tel loin nun ai timmi paohpaoh cu mah le mah fung zum chuih bantuk a si. Cucaah tutan zongah nan Khrihfabu pi nih Pathian bia in Bawipa kong, Bawipa hi i naihnak le hi a bia chung ṭhawnnak vialte hi ngai hna usih tiah nan hrih hawhmi a ṭha tuk si, kai lawm tuk. Cun kai lawmh khunmi cu rawl ulh thlacamnak thazaang nan pek i bupi bak nih nan thlah nan donmi hna le a duhmi nan um maw ti te hna pilpit cung hna i thawng thanh simi hi Khrihfabu dang ah ka thei bal lem lo. Khrihfabu dang ah rawl ulh a kalmi khan kal ko i anmah kal in an kal, anmah nih vanlawng man zong an i ring ko, an kal an tlun hmanh khi theihpi a um tuk lem lo. Mah naihniam lawng nih an theih tawn hna. Nannih hi tluk i thazaang nan chuahmi hi si keimah kai lawm. A ulmi le chungkhar vialte nih thluachuah nan co. Bawipa nan cungah a rak i lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co ṭhan ko seh. Thlaici nan tuhmi si, faci nan tuhmi tu chun ah Marka dal li cang 20 le cang ruk hi thlaici tuhmi nih a tuh i a it i rian a ṭuan tak i amah tein keuh caan a phan e. Na tuhmi bak a keu ko lai. Cucaah na tuh lomi keu ding in bawh ding a si lo ti kha tuchun kan cawnmi zong nan thlaici tuhmi a ṭha tuk le kai lawm tuk ti kha lawmhnak ah ka van chim ne. Si ahcun tuzan kan caan hman ning hi part 1 part 2 in um lai i thawngṭha hi minute 35 saubik 40 tiang hrawng kan chim lai. Kha a tang rihmi caan ah khan chungkhar kip kutsih bu te thlacam ṭinak kan nei hna lai i cun kan thlacam ṭinak a dih hnuah chungkhar vanram ser hna usih timi hla an kan kahpiak te lai i kan dihlak tein hla kan sa te hna lai. Cun kan hlasak a dih tikah kan pastor thlacam thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai ti kha tuzan kan caan hman ning ding si ka van in chimh hna. Thlacamnak te he Pathian bia ngaih nan i tim ve hna lai. Cathiang ka rel lai i kan hnu nam van ka zulh ṭhan dingah Jesuh min in kan nawl ṭhan hna. Genesis 42 ti usih. A hme 21. Joseph u le cu pakhat le pakhat kha kan nau Joseph cung i ṭhatlonak kan rak tuah kha kan rak palh taktak. Ka bawm ko sawh u tiah a kan nawl i a harnak kan hmuh ko nain a bia kan rak theih duh lomi kha kha ruangah khan atu kan cungah harnak kan ton vemi hi a si tiah pakhat le pakhat an i ceih. Kha dal 43nak te ah hin ka van peh ṭhan rih lai. Caang thumnak si lai, ka zul rih u. Judah nih a thawh i kan naupa kan i ṭhit lo ahcun Bawipa nih khan nan ka tong kho hrimhrim lai lo tiah fek tein a kan ti. Kan naupa kha kan sin i kalter na sian ahcun kan kal lai i rawl cu kan vung cawk ko lai. Na sian lo ahcun rawl cawk ah kan kal ngam lai lo. Zeicahtiah Izipt bawipa nih nan naupa nan i ratpi lo ahcun nan ka tong kho lai lo tiah a kan ti. Bawipa nih a bia thluachuah a pek cangmi si caah min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah Joseph tuanbia hmang in Pathian bia kan i hrawm lai i a tlangtar ka duhmi cu nan naupa te pate ai tel ve lo ahcun rak ka hmu ti hlah u tiah Bawipa nih a ti hna. Pate tel ve lo cun timi hi kan tlangtar a si. Phundang na van fianter deuh dingah chungkhar tling lo cun ti he zong ai khat. Kha a tuanbia kan theih caah ka duhnak zawn tete paoh ka lak ko lai i hika zawn ah hin Joseph tuanbia cu kan theih i a pa nih anih ngakchia cem si ca inn ah um i tu a cong kho rih lo. A u le vialte tucong ah an kal. A pa nih pate na u le an dam ma dam lo zeidah an lawh vaireu changreu le hi mitsur car hna i ken law va zoh hna tiah a fial. A fialnak hmun hi a hla tuk. Kan ning a ṭi a ti lo. Ka huam lo a ti lo. Kha ka fale hna nu le pa bia voi zeizat dah nan el bal cang. Nu le pa bia el hi na thluachuah nangmah le nangmah nai phih. Joseph nih thluachuah hmuhnak hi a ning ṭih bu tein pa le bia el cu ṭha lo tiah ka pa ka kal lai a ti. A va kal i an tlon tawnnak le an cawnghnak hmun a phak ah an rak um ti lo. A pawng mi hal hna ka u le khoika dah an um lamhla deuh dawh than ah an i ṭhial cang ee. A va kawl hna le an sin a va phan. Cu lio ah a u le nih mangman pate ra cang khi that u sih an ti meeting an rak tuah i an sin phak tikah an tlaih i kha tikhur car chuah khawh ti lonak a thukmi ah an thlak i cuticun va thi seh tiah an ti. A angki leng kha a pa saṭil an thahmi thi an neh an neh i an pa sinah kan thlen lai i na fapa angki si maw hi thi he hnai he kan hmuh ko hi kan ti la le sahrang nih a seh tiah ruat te seh an ti. Cuticun an tuah lio ah an upa Judah timi pa a ra i Judah timi cu sullam zei thangṭhat tinak a si. Bawipa thangṭhat hi Bawipa ai lawm. Na nupi na thangṭhat zong Bawipa na thangṭhat tluk he khin ai lo. Midang na thangṭhatmi hna zong Bawipa sin a phan lengmang. Thangṭhat timi pa ra i zia kan chungchuak kan nau si ve mi kan thi kan sa hi ti kan thah cu zeithlah a ṭhathnemnak um. A zuar tu in zuar u sih a ti. I ni lawipi tu kha cu a u le a ṭih ve hna sila cu a ngamh ve lo i a zuar tu in zuar u sih an ti i Egypt ram ah an zuar ee. An zuar i khika Potiphar bawipa nih a rak cawk ti kha a tuanbia kan hmuh. Hika Baibal nih thlarau le kan cawnpiakmi cu Joseph hi Bawipa Jesuh a hmanthlak a si i a u le vialte hi nangmah le keimah kan si. Bawipa Jesuh zei kan rel lo lio Judah Iskariot lawng nih a zuar lo. Kannih zong nih zudinnak ah kan zuar, kan dintak Satan he kan i duh deuh. Kha vialte kha si i cu tikah Joseph cu hi Potiphar inn a phaknak kong a van ṭialmi tete han ṭha tuk hoi i i Joseph ruangah khan Joseph cu Bawipa nih a umpi caah a umnak inn cung chungkhar nih thluachuahnak an co. Joseph cu Bawipa nih a umpi caah zei ruangah dah umpi? A nawl ngai tein a nung. Ka zul ta u, Bawipa nawl ngeih ahcun thluachuah co a si rih lo. Bawipa nawl ngeih ahcun Bawipa ai lawm hmasa. Bawipa ai lawmh hnuah a duhmi thluachuah a pek hna. A karlak te Bawipa kha philh hlah u mu. Kannih cu Bawipa philh bu hin nu le va zong bia kan el le Bawipa pekmi nupi timi kha na philh khika khi ai tel lo na chiah. Cu ruangah kan nun ai dawh lo, kan chimmi ai palh thluahmah ko. Bawipa nih Salm 39 ah kan ṭhut kan dir kan ei kan ih tio lio zong a kan zoh peng le a kan hmuh dih ee. Bawipa nangmah sin in khoika dah kai thuh lai? Tlang sang bik ah kal ning law na rak um, ti thuhnak zong ah na rak um ko. Na sin in khoika hmanh thuhnak hmun ka nei lo ee tiah Salm caṭialtu pa nih a ti. Cucu Joseph cu Pathian duhning tein nawl a ngaih. Pathian nawl a ngaihnak hi biakinn ah a si lo hi aw. Kha biakinn cu kan nih cu si Pathian nih biakinn a kan pek le kha kha ka chim duhmi te kha thleidan zia thiam u. Joseph nih nawl a ngeihnak khoika a pa nawl a ngeihmi kha Pathian nawl ngeih ah Pathian nih cohlan piak. Nupi fate dawtmi kha Pathian nih a ka dawt tiah a rak i lak. Kha bak kha si ko. Cucaah biakinn te lawng i Pathian nawl ngeih nai tim ahcun zarh khat vei khat lawng kan i pum. Na ngeih caan a tlawm tuk niruk chung ngeih lo ah cang la cu. Tuchun nizan kan cawnmi vialte ihnak khaan ah nawl ngeih ding. Coka rawl ei lio zong ah nawl ngeih ding. Kan fale he kan i pehtlaihnak zong ah a nawl ngai te. Bawipa i tel peng ti theih bu te i kan cawl kan cang kan chim kan rel kan tang ka hman tiang i thla kan cam ta le Bawipa kan nawl ta hi Bawipa nih a duh ve ti kha ka van chim i cu lio ah thlarau lei minung le Pathian nih hman an timh cuahmah lio ah zeidah ra tukforhnak in kha tukforhnak in zeidah si Pathian nih camipuai an tuah. Khati lei khan maw kan nih chung kan van chia tuk e ti hlah. Bawipa nih hi harnak a tonmi he zeitindah a ton la le biachia chim hnga maw? Thluachuah bia tu thla chim la. Thluachuah bia chim le ka cawisan te lai. A thinhun i beidongh bia chim le thluachuah pek awk ai tlak lo. Tinak ah Potifar nupi sinin duhnak le humnak a ra i nichiar te a helh cuahmah ko bu ah Joseph nih a hrial lengmang. Nan pa nih inn le lo vialte keimah kut ah chiah, a nupi tu cu tongh phung a si lo tiah a ti. Cu lio ah a room i a luh lio ah a ban bak in tlaih i ka ihpi ko ti lio ah a zaam pah i chimmi kha zei Hi thil ṭhalo le sualnak cu ka Bawipa mithmuh ah ka tuah kho lo. Cu ihnak khaan ah cun Bawipa um hnga maw? Joseph nih cun a hmuh diam ai. Kannih zong Bawipa um hi dawh kan hmuh chih tawn lo le kan duh paoh kan cawl kan canghmi hi si cu. Cucaah thlarau le biatak hi ngai lengmang ko usih. A biapi tuk ai. Kha cu a zamtak tikah taza nih cuai i kha a tuanbia sau dawh a si. Ka lanh thluahmah hau. Thong ah an thlak. Potiphar nupi nih tehte nei angki leng biaceih bawi ah Potiphar tazai cuaimi ah Joseph le a nupi. A nupi nih na tlangval pa salpa nih tlaihhrem a ka timh le hi hei ka au le zam tehte ka nei a ti le Joseph a holh lo. Ziah thla holh ve lo. Holh salon nuva an i ṭhen ai la ti le a holh lo ee. Holh ding a nei ve tuk. Thlarau mi hna nun hi i cawn ding ah ka duh cu. Kan nih cu holh lo ding kan holh tuk nak ah mi nuva hna ṭhen kan timh hna cu. Mi le mi hna kan tonh hna. Pathian ai lawm lo. Kha bantuk cungah thluachuah tlung bal lo. Cu tikah Bawipa tu a holhter i Bawipa tu nih aw thong Bawipa sinah bia chimh le Joseph ka fapa ka dawt tukmi hi ṭha tein rak zohkhenh rak daw a ti le ṭhawng hmu ah a rak chiah ee. Bawipa i lawmh hi biapi cem eh. Minung lawmhter hi cu aw sau a nguh lo. Bawipa i lawm ko seh ai lawmh ahcun thonginn zongah kha ai nuam cang ai. Cu hnu ah mang le kong kha cu si ka van lanhtak pah lai i hi thong na chuak kho ti lo. A nawl le ngai tuk. A nawl ngeihmi kha camipuai hmak pek siselaw hmak zakhat tam tuk a hmuh cang. Kha a pa i a fialmi nawl a ngeih lio khan hmak zakhat ka reih i nupa sualnak a zamtak lio ah khan A plus a hmuhmi tam tuk cang le Pathian nih ee camipuai onmi tam tuk cang Prime Minister si ding ai tlak cang ti kha a theih diam. Cu tikah thonginn chung i chuahnak ding lam lamdang a um lo thonginn cu va phan celngel kaw. Cucaah Joseph kha Pathian lung a ton i cawisan Bawipa nih a duh caah zeidah a tuah? Faro mang a manhter. tong sualmi sin kei cu ka ruat lo. Joseph caan bak ah tuah ko. Mang khuaruahhar tuk a manh le aw kha hi neihpi kum kum sarih le mangṭam kum sarih ka ti colh ko la maw? Thongtla pa mang a lehmi pa nih Bawipa Joseph nih kan mang a leh khawh dakaw na mang hi leh khawh ve men la va ko u thong nan van chuah i cu ahcun siangpahrang in a phak ah siangpahrang nih nangmah nih mang a leh khawh an in timi cu a si maw tiah a ti. Thlarau mi hna bia te hi i ralring u, ṭha tein ngai u. Si ka leh khawh pah ko a ti lo. Siangpahrang pa kei cu mang ka let kho lo ee. Na mang cu chim law Bawipa nih an lehpiak lai. Kan tuahmi vialte Bawipa i tel ti hi dawh a pep tuk cu. Kannih cu keimah nih ka tuah khawh, keimah nih ka ti khawh ti phun in kan kal tikah dawh kan tlak thluahmah ko aw. Thlarau mi hna hmur lakah ai ralrin ning ka leh khawh tawn ko van chim hnik na mang cu hei ti sul a palhnak a um tuk lo mi lo nain Bawipa lon ka si kho lo timi bak kha si le na mang cu ka biakmi ka Pathian nih a sullam an chimh ko lai ee. Bawipa holhnak kan hmu lo. Joseph bak nih a leh ko nain a lehmi vialte Bawipa tuahmi Bawipa chimmi a si ti kha Bawipa a thangṭhat peng ko. Bawipa a lawmhter peng. Nan holh kip ah Bawipa tel u kan ti lengmang mi hna hi a taktak dawh si aw. E kan nu ti zongah ko hlah, Bawipa pekmi ka dawt kha ai dawh tuk cang cu. Kha vialte na hmurka lei le dang nih Bawipa na kawh lengmang ahcun a thiang thlarau kha na chung ummi thlarau he a van i fonh tikah cawlcanghnak lam na on piak. Baibal Cathiang na rel, Bawipa min na chim, tuchun ah kan cawn. Million 200, million 300, million 400 nan holh le Bawipa min a tlawm tuk ee. Kan vual ah maw na sual tuk, ṭhen ka ngamh hei ti tu a tam. Ngaihchia tuk khi dawh si aw. Kha cu vial siseh mang a leh i vuanci choh rengah a kai. Cu lio ah neihpi kum ah rawl a khon i mangṭam ah zuar ding in ai chiah. A rawl khonmi cu a tam tuk hringhran le rel cawk a si ti lo le an rel ti lo. Rawl ka chim la maw? Taksa lei ah cun kan eimi buh le changvut maw vei maw a si men ko la. Thlarau lei ah zeidah si? Thlarau rawl ai khon tinak a si. Thlarau rawl cu zei? Pathian bia, thlacamnak, rawl ulhnak, thangṭhatnak, ngaihthiamnak, thlarau theitlai tlai ding ready tein ai chiah. Kha rawl ai khonmi cu mangṭam tikah ei awk dingah ai khon. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Thlarau bia nai khon lo ahcun aw ngaihthiam ding rat tikah ngaihthiam thei a tlai kho la lo. I khon cia hau. I ready hau. Tluang thliahmah ti um khi si lo. Tluan lo bu zongah mupi bantuk zuan ṭhawn chin lengmang ve tu khi Bawipa nih a duhmi si ti kha hi ka rawl nih hin a langhter. Hi kei zong Pathian dawtnak in rawl kai khon cuahmah ko. Bible hi zoh u law Efesa a ngan panga a hme 26 ah Lai holh cun si lo Kawl holh ah hnoh ka pat raw yi a ti cu. Pathian bia na rel lengmang mi hi na thinlung a ṭawltu tithiang bantuk a si. Ti sawsawh kan i kholhmi nih kan taksa thianter, kan thinlung a thianter kho lo ti nih Pathian bia na relmi Thiang Thlarau nih an bawmhmi nih na thinlung a thenh lai ee. Jesuh thisen nih na thinlung a thenh lo. A ci lawng a thenh. Pathian thin damter ai dang hi. Atu a tang rihmi nangmah na zet ṭhalo vialte cu Tho ka pat rawi na relmi na theihmi na khonmi na thlacammi na rawl ulhmi hmangin nangmah le nangmah nai hmu lai keimah ruangah a si ti an hmuhtertu kha Pathian biathiang thinlung kholhtu si. Rawl ei cawk lo ai khon e. Mangṭam a tlung a u le vialte. Ei awk an nei ti lo a pa nih Jakob nih Egypt ram ah rawl um ti thawng ka theih i va kal u la va phiar u ti hna. E rawl um lo cang ahcun hi an pa nawl ngai te cun an kal rawl phiar an kal. An va tonmi pa cu Egypt bawipa thuam ai thuammi Joseph a si. Joseph nih a zoh hna le ka u lan si ti a theih e. Pathian hi aw na theih hlan ah Jesuh in an theih cu. Zeitik thla ka theih ve la ti khi dawh hngah cu. Pathian lungput khi Joseph lungput ah hmuh khawh i zuam tu a si. Cu tikah rawl phiar ah kan ra ti le kan zum hna lo. Sungṭhoh si dawh in kan hmuh hna. Ti le sungṭhoh kan si lo pa khat fa kan si kan nau pakhat a thi cang a thi cangmi pa an hmai bawipa kha si. Jesuh a thi kan timi kha atu ah kan siangpahrang a si a nung ko. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Kan nau hniang bik cu ka pa sinah kan kaltak i cu bantuk i chungkhar u le nau kan si e an ti tikah Joseph nih e a chung amah nau bak mu nu khat pa khat ka nau Benjamin ka khin a tang ti kha theih le Joseph nih kan zum hna lo. Kha nan va kal i kan nau nan timi pa pate ka sin in nan van hruai ve lo ahcun nan ka hmu kho ti lo. A sullam zei? Jesuh nih chungkhar tling tein hmuh an duh hna. Pakhat bau a siang lo cu tling tein a si. Kha pate nan nau dawt tukmi pate keimah zong nih ka dawt tukmi pate ai tel lo bu cun ka sinah ra ti hlah u. Aw fanu fapa thlarau lei a hrawktu hna cu facang rialnak thirtum rili ah pei ah ṭha timi kha a hmaan cu hi. Nan tlolhmi vialte nan tlolh cangmi zei ti awk thla ṭha ti. Tuzan thok in kha kan tlinlonak kan zawtnak kha van i hmu si law a kan thlop a kan damter khotu Jesuh Thiang Thlarau sinah hin tuzan ah surgery i tuah si ti hi ka duh bikmi si. Cu tikah nan upa thong ah thlak i nan nau nan i ratpi tikah ka thlah te la ti le rawl a rawnh a rawnh hna le an cawknak tangka a khirh hna. A va mak ve aw, firi in rawl a pek hna. Khamhnak cu firi a si. A man a um lo ee. A kan dawtu pa kong hi thei si lo. Daithlan ngam ding khi si lo ee. A ṭha tuk ee, a kan dawt tuk ee. Kan taksa peng vialte sertu uktu amah a si. Thlitu thiang a kan petu amah. Nupi ṭha kan petu pasal ṭha, fanu fapa America phaktertu amah lawng te si. Ee, ka dawt tukmi ka fapa an chungkhar tling tein ka sinah zeitik dah an rat ve lai ti hi Bawipa tu nih dakaw ṭah bu lungfak in a kan hngah cu ti hi Joseph tuanbia nih a langhter. Cu tikah tunai ka van relmi te kha an chim. Ee, hiti bantuk hi harnak kan tonmi hi an ti le kan naupa te kan zuar lio ah ka u le ka zaangfah ko ka zuar sawh hlah u. Ka nu le ka pa sin um ka duh tuk ve. Mi khua ramdang um cu ka duh lo a ti cuahmah bu ah zei ah kan rel lo i a bia kan i theihter lomi ruangah kan tuhmi thil ṭhalo ruangah harnak kan zun ve tiah an i hmu. Cuti an van hmuh cu anmah Kanaan Israel holh in an i ceuh i le Joseph nih a theih hna. Aw, an sual an van hmuh cuahmah lio ah Bawipa Jesuh, Bawipa Joseph ai lawm tuk ee. Joseph a ṭap ee. Joseph tu a ṭap cu. Sual kan van hngalh hna khin dawh Bawipa ai lawm le hi a ṭah cu. A kan dawt tuk amah sinah hin himnak ah hi himnak lungpi ah ka sinah ra hna seh anmah tein kal ahcun cakei cenghngia tukforhnak na hrawh hna la ti a theih tuk le cuti te cun He tunai kan van relmi Bible caang ah khan Joseph a vei khatnak a ṭap ee. Bawipa Jesuh Jerusalem kong ah a ṭap. Mary le Martha lio ah Lazaruh a thihnak nili si cang le aw a tho kho ti ding a si ti lo tiah Martha nih ti le Jesuh a ṭap ee. Ziah a ṭah timi te hi nan hei ruat bal maw? Anih nih a tho ṭhan la ti theih tuk cu. A thih ruangah a ṭah ka zum lo. Zeicah nung ṭhan la ti theih tuk cu. Zei ruangah dah ṭah? Martha nih a zumh khawh lomi kha a lung a fak a ngaih a chia tuk le hi tluk thil ti kho ka simi zei an ka rel lomi hi a ti le Jesuh tu a ṭap hoi cu. Khoi ah dah nan chiah lungthaw nu ti le thawhter ko kha. Cucaah dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak misual kan lei ah ṭang i hi Bawipa lungput lei kap khi theih khawh i zuam tuah si lo ti khi ka duh tuk. A chim zia tu kan thiam lo. Pathian dawtnak in ka fapa Sailo nih hin hla phuah tawnmi hi hi mi cheukhat nih Sailo hla cu a nung ngai ti a duhmi tete te ten khanmi ka theih. Anih hla phuahmi pawl kha a bia khi ṭha tein zoh hmanh u. Kan tuah la, kan i zuam la, kan i pe la ti lei kap a um tuk la lo. Bawipa nih kan caah nunnak a pek ee. Bible ning te si cu. Pathian thindamter ding ah si ee. Bible ning te si cu. Khi ka lei lungput khi dawh he hla na kan fah le cucu Bawipa i lawm le Bawipa nih thluachuah a pek. Cucu a kal ning a si. A tuah lei kap le khi timi lei kap i a dawtnak fiang ṭung lo kan i zuam la ti i zuam taktak lo. A ṭu a deu lawng te hin Bawipa i lawm kho lo. Kha a vei khatnak a ṭap ai. Cu hnuah tangka khirh viar bu hna in inn an tlung i rawl a pa le a nu le pawl kha ei awk an pek hna. Cu lio an konglam an chim le ka cu ka bawipa kan hmuhmi nih cun hi a ralkap nih an congh le a bawi tuk le an ti. An naupa si. Jesuh nih piangthar le a nawl ngaimi hi ka nau le ti a kan kawh tikah an ning a zak lo ee. Hebrew chungah ṭial cu zahpi lo ding hi dawh kanmah tu nih a Jesuh tu kan hei zahpi cu a poi tuk kha. Cu lio ah an patar pa nih ziah hme cu nan nau kong hna cu nan va chim, ka fapa pakhat le thi cang, anih a thih hoi ahcun zeitin thla ka celh la. An buai. An buai lio hi chungkhar tling te i Joseph Bawipa Jesuh sin an phaknak ding si hi aw. Na buai lio ah khan na thinphang hlah. Bawipa tu kawl ko. Na lungre theih ah zu va ding hlah. Na beidongh ah nuva ṭhen hlah u. Khup bil in rawl ulnak ah va kal u. Innchungkhar ah nan khup bil u. Mitthli he ṭap u, kekkuai u. Bawipa nih hin bawmh a kan duh tuk dawkaw. Kha an rawl an ei le ek hoi e. Thlarau rawl tlawm tuk pianthar tiang lawng na neih ahcun ngaihthiamnak na neih chih lo a ek. Toidornak um lo a ek. Piangthar ṭung i ziachia cem kan lo tawn. Zuri pawl nih zei an kan rel ti lo. Zoh hna hme khi hna khi khi kan i khat dih ko, kanmah hmanh kan ṭha deuh an ti cu. Piangthar le piangthar an i daw lo, kannih zuri cu kan i daw tuk. Zu thawl khat te zong minung panga zat ceu cio kan i phaw kho ko. Annih cu khi ti an kan sawh cang hi aw. Zei ruangah khonmi rawl kan nei lo ee. Fiang deuh seh, khonmi rawl ka ti nan fiang lo sual la, pehzulh nun. Thlarau lei lam zulh thluahmah nun, ralrin nun kan daithlang le he ka piangthar cang le zu ka din sa dah ka hmawm zong ah poi lo. Cu bantuk cu Bible ah um bal lo ee. Um bal lomi hi Satan sinin dawh a rami bia si cu. Khi bantuk chimmi lakah khin pakhatnak an pianthar taktak lo caah si lai timi hi tam deuh cu ka zumh. Cun a pianthar taktak ko zongah hi thlarau bia hnawh ka pat rawzi a thinlung ṭawltu tlawm tuk lawng a neih caah a hmu fiang rih lo. cawnpiak rih a hau. Kha za seh Joseph ah kan lai. Cu hnuah rawl ek cang rawl va phiar ṭhan u a van ti lio ah Judah thangṭhat nun a neimi pa ṭheo holh cu hi thangṭhat ah nan ningzak hlah u. Nan kut zengmi thlir u dam seh. Tutan zongah pakhat pa ka fapa nih ka dam a ti caah khan kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe seh. Na kut van thlir ta dammi kha a ka chimmi kha ee ka van dir ta le in hmu hna seh. Na kut van beng ta ke beng kut beng piak usih. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Kut thlir huaha lo thlir kho lo fakmi a dam ee. Cucaah te thawngṭha chimnak a cheu nih cun hnek chom cu an ti nain kei cu hnek hau ka ti. Kan tha thu tuk. Zing thawh zong hnek hau. Bible re zong hnek hau. Kut thlir zong hnek hau. Bible ah hnek na hmu maw hmu ee. Esther nih pei a miphun vialte rawl rak ul u a hnek hna cu. Cu tik an miphun an luat. Nineveh khua an siangpahrang nih miphun vialte rawl ul dih u a hnek hna le an khua luat hnek ṭha ko. Cucaah hi nan nunnak nan thangṭhatnak ah nangmah lei diriam si lo khin Bawipa lei diriam lakin Bawipa zeitik ah thla diriam Bible ṭial ning te na zulh i a nawl na ngaih tikah a diriam ee. Ka pa kan kal ngam lai lo. Khika i siangpahrang changtu rawl vialte uktu bawipa nih nan naupa nan i kalpi lo ahcun ra hlah u ti. Kanmah chungkhar leng ka van chim rih la mu nanmah chungah. Pate, nute, vancung pennak le hi Khrihfa chungkhar nuam ai tel ve hlan ahcun Jesuh nih rak ka tong rih hlah a kan ti. Ngaihchia tuk eh. Tuchun zongah kan cawng thinlung kekkuai i ṭap cuahmah mi nan um. Tuzan zongah chungkhar thlacamnak kan nei rih tuah hna la. Hi vialte ral doh ding hi Bawipa na kan fial le ṭih hlah u. Hi ka ka fapa hme a sual tuk le fawi ti lo cu ti hlah ka kha zoh hlah. A tuahtu ding Bawipa tu khi zoh deuh. Bawipa min thangṭha seh. Hallelujah. Amah lei zoh ahcun a ṭhawng tuk. Hi zun ding pa tei cu fawi tuk te. Cancer zawtnak a ngan tuk nan ti maw? Ai Pathian ca cu cancer dam ti pei si ko cu. Cucaah kan zumhnak zong khi ka lei van lei hoih tuah selaw chungkhar van ram tling tein chungkhar thlacam ṭi kho kan si ding hi Joseph tuanbia in a kan cawnpiak. Rawl ei awk um lo chin lengmang rawl lo in thih dawh an si cang. Cu lio ah a pa a celh ti lo i rawl va phiar u, pate zong cu i kalpi ko u law a kan thihtak sual le thihtak te ka si ko la aw tiah a van tuar khawh cang ee. Hika zawn te hi si Genesis 32 chungah na min Jakob si ti lai lo Israel na si cang la ti a min thlen cang. A min a thleng nain 32 in thum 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 li thum nga thum ruk thum sarih thum riat thum kua 40 li khat li hnih li thum a ngan 11nak ah a hme pathum ah Israel nih cun Bible nih a min a thlen taktak cang. Cu hlan paoh cu Jakob, Jakob, Jakob. Na pianthar ah khin aw Pathian nih Israel an thleng ve nain na nun ai dawh rih lo. Na van nunpi tik an thlenmi min taktak khan an kawh te lai. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Bible nih a ti Israel nih cun nau hniang cu i kalpi ko u. Bawipa sinah dawh a kalter la cu hi amah lei cun har ngai na ruah ko rih. Sihmanhsehlaw i kalpi ko ne u. Ka thih zong le amah a thih zong le zeiti awk thla ṭha rawl lawn pei kan thih ṭhiam la cu ti i Benjamin an kalpi. An phak tikah thongtla pa an u an van chuah i Benjamin cu a upa Joseph nih a hmuh ee. E nawl a ngai lomi kha Pathian duh lo ning ah nung tawnmi kha tu cu keimah ruang ah sen ti khawh cang mu a van fiang thluahmah cu kan an nun dawh a cawnter hna cu an nun a thiang ma thiang lo a chek hna le tu cu a naupa an van hruai cang. Oh, a naupa an van hruainak ah hin kha zoh rih usih law. Genesis 43 kan phan. Joseph nih a chuahpi a nau Benjamin kha a hmuh tikah hi pa hi maw nan ka chimhmi nan nau hniang bik cu a si tiah a ti. Joseph nih ka fapa Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh a ti i Joseph cu a hnarno a ṭam i a ṭap ṭhan ee. Pate a van i tel ve cang le Joseph ai lawm tuk cang ee. Chungkhar i kan bau lio ah Pathian ngaih kan chiatter i a lung kan tong kho lo. Atu ah Joseph he Bawipa vei hnihnak a ṭap ṭhan. Nan holh lo te na umter rih. Rawl ka dangh hna la rawl va tuah u ti le a sinum pawl kha a inn ah rawl a serter hna. Kanaan mi cu Israel mi saṭil cong an si, saṭil rim an nam an ti le Egypt mi nih an nautat hna. Hmunkhat ah rawl an ei bal lo. Tutan belte cu Joseph bawipa an karlak ah ṭhu i a vuanci Egypt bawi pawl ka len ṭhu. Saṭil rim nammi Kanaan miphun khatlei kam an ṭhu ve. Bawipa Jesuh thawng hin aw vancung mi le minung zong hi kanmah rian bawmtu ah dawh vancung mi han i can cang cu Bawipa min thangṭha ko seh. Hebru ngan pakhat tiu a hme 14 vancung mi cu mi zeidah an si? Pathian sermi thlarau an si i khamhnak a co hngami kanmah bawmtu dingah Bawipa nih a sermi vancungmi an si. A vancungmi hna kanmah congtu a loh tam an si tak cu kan ngan tuk eh. Zudawr tuk tak i kal ding ah kan i tlak lo eh. Mi he i si le zai ding zong ah khin zoh kan chia eh. Kan ngan tuk hme cu thlarau lei ah. Kan ngan tukmi kha porhlawt le uahnak tu ah hmang hlah usih. Toidor chin lengmang i Bawipa ke hram luhnak ding tu ah fiannak Bawipa nih a kan chimhmi tu si. Rawl an ei an ei dih tikah kha Joseph ka si ti chim rih lo mu. Hodah bau ri a pa lan bau ri. Kha cu tikah zeitindah a tuah hna? Rawl sawngkhoi cio ah rawl an rawn an tangka cawknak cio an khirh ṭhan hna. Cu hnu ah zei hi a hniang cem pa sawngkhoi ah hi ka ngun hrai hi chia te uh ti le ralkap pawl a sentari cong kha a fial hna le an chiah. An i phurh lan tlung le lamcen ceu an van dawi hna i zeicahdah kan bawipa he a ngun hrai nan kan fir piak? Bawipa mifir kan si lo ee. Kan sawngkhoi chek law na hmuhnak sawngkhoi cu sal ah na tlaih lai an ti. A upa cem in a van zoh um lo zoh lo zum lo a hniang cem Benjamin sawngkhoi ah hi hi pa nih fir e. A u le hi an nun i thleng in ṭhang hna hlah seh law an sik lai. Benjamin na vei khat khual tlawn i thil hna na hei fir an ti ti lo. Zeitindah an ti? A chektu pa Bawipa sin ah Bawipa hi zeihmanh chim khawhnak kan neih ti lo caah kan sual dih i a latu pa kan naupa lawng si loin kan dihlak tein nan sal kan si lai ee. An sawng khon i phurh le Egypt ram an kir. Cucu zei Jesuh nangmah ka Bawipa ka khamhtu na si na sal si ka duh an kal thluahmah cang ee. A vai dawh ve o thlarau lei cawnpiaknak ngan tuk dawh si cu. Kha thlarau le fianter ding ka duhmi um. Benjamin sawngkhoi ah firmi ngun hrai a um. A fir maw? Fir hlah. Ziah dah um? Kan cawn lio a ngaimi nih khan nan lungpiang la. Eden dum lio ah kan theih lo karin firmi sual ci kan chung a um ee. A um dih um dih. Bible hi aw van rel i van pehtonh thiam ahcun mak sian si lo. A u le mithah hmangmi le zet ṭhalo khan nangmah le keimah atu nun an cawng le chungkhar an tling thluahmah la hi hi. Bawipa Joseph don fuh cuahmah la hi. Jesuh hi bantuk a simi Joseph nih dawt a duh hna. Goshen ram ṭha bik ah hi thluachuah pek a duh hna. Cu thluachuah conak dingah nun an cawng cuahmah ko ee. An vang kir i Joseph cu a office room ah a rak um ko i an hong kir timi a hmuh riahmah tikah a hmai an kun i Bawipa misual kan si kan dihlak in nan sal kan si ko la mu an ti le Joseph a ṭap hoi ee. Misual ka si ti van i hngalh i aw Bawipa hmai khup bil va kun hi a vai lawm ve. Kha kha dawh a har tuk ah kan ruah cu. Kha vialte an van kun ruahmah lio ah cun aw kha hleinganak a si. Joseph nih Egypt a senter cong pawl chuak dih u a ti hna i a u le le a naupa Benjamin lawng an tan lio ah a bawi thuampi he khan cu hlan cu Egypt holh in a holh le holh le ai hman tawn nain Israel holh kha a theih dih. Tu cu anmah Israel a chuahpi holh bakin nan nau Joseph kha pei ka si cu. An lau tuk le hnu an pil la cu. Ai kan rak zuarmi kham a si. A aw chuah le an hman tuk cang. A thi rua kan timi thi lo ai. Cu tikah Joseph nih zeiti ka u le hna Egypt ram nan ka zuar ruangah hin nanmah le nanmah sual i phaw hlah u. Lungrethei zong in um hlah u. Egypt ram ah ka kaltertu hi Bawipa a si ee. A va ṭha ve u. Pathian dawtnak theih ah hin cun aw ṭah lo awk khi ko ṭhat lo cu minung fa celh ding khi si lo. Vulei lei UN i visa an kan pek hmanh ah hme cu kan i lawmh tuk cu. Hi tluk dawtnak khamnak kan co hlei i hi thluachuah pek a kan duhtu Bawipa kong kan theih tikah hin e lawmh lo awk ṭha lo i a ṭap i ti kha a vei thumnak a ṭap hoi e. Kanmah tu nih ṭah awk kan thei lo. Bawipa leikap tu a ṭap lengmang ko e. Ka dawtnak hi a sining ten thei hna sehlaw aw ti kha duh cu. Jerusalem a ṭah lio zongah Jerusalem Jerusalem an khamhtu cu rak hngal taktak law cu mu hitihin cun na um bal hnga lo ee. Saul a tupa Saul fapa Jonathan a fapa Mephibosheth David nih siangpahrang a ṭuan tikah Saul le a fale vialte an thi dih cang an i do kha maw David thah dingah ai zuammi kha tupa Mephibosheth ral ruangah sinum nih a zampinak a thlak sual i a ke bei a zeng kal kho lo cawi chom in David siangpahrang si tikah Jonathan te chungkhar Saul te chungkhar a tang min um maw e Mephibosheth ke bei pa te um e va la u an lak le a ka thah rua la ti Mephibosheth ka inn ah siangpahrang inn ah cabuai ah rawl na ei lai i ka inn i din ding ei ding vialte nangmah ta si ve. Khamhnak hmanthlak David kha Jesuh Mephibosheth kha nangmah a phu ma phu hlah ai tlak ma tlak hlah kan phu kan tawk lo laksawng nan sual lo ti biakhiahnak a si. Bawipa min thang ṭha ko rih seh. A ṭha tuk ee kha cu tikah voikhat David ral doh lio ah a dongtu ah khan Mephibosheth kebei pa cu ai tel kho lo. Ai tel kho lo i Ziba timi amah a congtu pa tu nih a va don. Cu tikah David nih Mephibosheth ta tiah a hal tikah anih cu an dong ve lo hei ti phun khi si dawh seh. David siangpahrang ziah ka don ve lo a lung awi lo i inn a phak tikah Mephibosheth na pa Saul i a inn a lo a dum vialte nangmah kan pekmi kha nangmah ta lawng si ti lai lo. A ka dongtu Ziba he zatceo nan i cheu lai ee. Mephibosheth nih zeiti siangpahrang pa na cabuai i hi tluk i na pennak chung i ka ei ka din ka luh ka chuah ve ko cang ahcun ka pu ro vialte cu Ziba nih i lak dih seh. Vulei lei duh hap ka um ti lo. A comi khamnak ka ai lawm tuk cu hi. Kha ka kan fian chin lengmang ahcun vulei lei duh fah hak kau, thinhan, biachal, zai hmunhma um ti lo ee. Midang tu nih vai lak dih ko seh law. Mizo holh cun ṭhazaw kan ti le a ṭha deuhmi te hi fiang tu a si lo. Hi kanmah lei tu ningzak tuk i Bawipa a fuh ding kan si hnga ti kha ka van chim i kha siah cun hi Joseph nih zeiti a nau a tling cang ka pa dam rih maw Bawipa Jesuh nih hin kan pa farual kan chungkhar dihlak hmuh a kan duh tuk. Va ko u, mangṭam a fak tuk rih le aw kan ram ah nan um la rangleng a kuat le a pa zong a ra i David nih lamcenceu Gosen tiang a rak don hna. A siangpahrang zung a chuahtak le a va don hna. Bawipa Jesuh khuadawm tiang ra ve te lai. An i don nih a pa nih hmu an ṭap ṭhan. Ka fa na mui kan hmuh na nung rih ti ka theih caah ka thih zongah a poi ti lo ee. Jesuh kan neih khamh kan fian hnu cun thih ṭih nun a tlau cang. A hnu ah a pa thih hnu ah a u le meeting an tuah le ka pa thih hnu ah phu kan hlam sual la ngaihthiam va hal usih an ti le an i tim an i tim a zung an va kal le Joseph ka pa nun lio ah khan mu na u le hi phu van hlam in harnak van pe hna lai ci tiah bia an cah ta mi te um ee an ti le in ngaithiam hna seh ti a bia an cah aw an ti le Joseph a ṭap hoi ee a vei ruknak a ṭap ruangmang ai dawtu Bawipa ṭap cuahmah hi a ṭahnak ah hin zei thla si ve chungkhar in tling ve dawkaw chungkhar tling ten Bawipa Joseph sin an phan Gosen ram ṭha ram nuam bik ah khua sakter hna zalong tein vanram bantuk a simi Pathian pennak chungah khuan sa a sullam zei vankai taktak si deuh rih loin vulei an nun lio ah hin an sual an i hmu an tei an thenh an kawl le Bawipa duhnak an kawlnak ah chungkhar vanram an ser khawh cang ee. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A bia kan chimmi Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh. Amen. Kha part 2 an kal lai. Kan nih cio zong chungkhar Gosen ram bantuk a nuammi phak kan duh cio nan duh cio. Kan tuah dingmi kan chimh hna lai i rianrang deuh kan tuah khawh dingah tihin ka van ti lai te. PowerPoint i chungkhar vanram kha redin a dongh tik cah si lai nain rak i chiah cio ti kan nawl hna. Vei in tu mah chungkhar cio an ṭhum a an ṭhut ko bu zongah khan hiti deuh hin ka van thlen ta la maw? Pastor te chung le Khrihfa upa chungkhar paohpaoh stage cungah hung kai ko u. Cu hnuah nubu hruaitu chungkhar paohpaoh hika stage hmai ah rak ra ve u. Hika todenh kha kil ah thawn dih u hi. Hika todenh hi khoi dak hika kam ah maw kha dak silo la hnu le khan van bek ta. Kha fialmi te kha rianrang tein tuah u law. Kan i lim zau lai mu. Bawipa nan dawt tuk hna. Mah le chung cio te kan um hnik u. Nan i tet deuh ding an nan nih kha cung zong va kal rih ṭingṭang khin hnu ah thawn hna u la mu. I naih tuk hlah u ti ka duh bia si ko. Kha nih chung ka te kha za ko mu. Nan nih a lai ah ka te hin dir u. Kha a ṭhumi vialte zong kha dir dih u law hika a lai le khika kil le hika hmai ah a ton i tong dih ko si kan i tlum la ka zumh ko. Rak chuak dih u, rak chuak dih u. Chungkhar tling tein hika zong kau tuk rih hi maw? Khoi nan nih chung khoi ka vial pathum lawng. E e e um lo te oh poi lo. Kha ka hrawng tiang ai tlum lo mi ka hrawng te khan i kulh cang ko u. Kha ka lei zong kha a sir te khan i kulh u law nan dir ning ding ka chim la kha ngai u. Keimah ka zoh hlah ar tlang in dir loin nanmah chungkhar kha i kulh in kut sih bu tein dir u. Kut sih bu tein dir u. I kulh u a kulh in. Nan tling ma? Pakhat bau. E kha i ko u i ko u kha. Hi ka zong hi ai hmunhma kau tuk rih ka te hi hi. Ha te hin dir u. I kulh u. Nan kut i sih u. Ka hrawng ai tet tukmi hi ha nan nih chung kai ve ka ten he. Nanmah chung aw. Ka hrawng khi an um ning a hmaan lo khi. Ha ka na tirual deuh hau thla um. Nan nih chung pa zeizah kan rak kai ve ka ten he. Kha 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 rian dang den hmunhma lau sih mu. Te van cawi ta an donh hna. Kha chungkhar kha kut sih bu ten kan dir la chungkhar tling lomi kha cu nan um hmun te khan rak dir ko law nan kut i sih u hmaitonh in mu. Kut si dih sila nanmah nanmah kha i kulh u keimah ka zoh ti hlah u nanmah chungkhar i zoh u. I naih deuh u hoi in kha ṭha tiah kan ruah cang lai i kan dir ning a vaivuanh ah khan cun thla kan cam tikah a vaivuan sual la mu. Hi ka hi nannih chung kha tam cem kan ra ve hi ka te i naih deuh u nanmah chung i naih deuh u cung tu kha cu ai cung cu nan i tlum deuh la lo eh nan i tlum ma ka ten dir ve tu hi i naih te khan mu. Kha kan dir ning ah zeidah kan lawh ṭha ko rua tiah ka ruah cang i kut i si u law i naih deuh ta rih u nanmah chung kha i naih tein dir ko u bia ai ruah ding nan si i naih te khin mu biathli te nan i chim lai mu kha Pathian bia hi ngaih le theih sawh ah thluachuah a ra rih lo bahu tu ṭai chap tuah taktak lawnglawng ah Thiang Thlarau sinin hi thluachuahnak a taktak a ra i neih deuh nan kau ngai nan nih i neih te khan dir ko kha tuah ding pathum ka chim lai i van ngai law nawl ngai tein nan tuah lai mu a pakhatnak ah innchungkhar kum nga nan dirh cang kum hra nan dirh cang kum 15 nan si cang atu tiangah nu le va biaṭhalo nan i chawnh lengmang mi vialte kha chiatserhnak bantuk a si. Fanu fapa na sik na hro i a ing na puanter mi vialte kha nanmah caah a ṭha lo. Kha vialte nan rak palhmi ruangah nan tuah dingmi cu a vapa pa bik nih va um lo le nu chungkhar upa cem nih khan na nupi kha ngaihthiam na hal lai. Nan chungkhar hmai Pathian hmai ah na kawh khawh ning han ko rih ko. Kan nu. Susui nu kum nga kan um ṭi cang. Na ngaih kan chiatter kan ṭahter na bei kan donghter mi vialte nan pa san ka tlai lo. Jesuh Khrih min in ka ngaithiam na ti lai i a nupi nih kan ngaihthiam tuk ko ee Pathian pekmi van a si. Keimah nu tu ka ngaithiam deuh hme ka zai tuk ka tlok ciar tuk le pei chungkhar nuam lo viar a tuahtu keimah deuh ka si. Joseph u le hi zei ruang thluachuah an co kanmah ruangah a sian ti caah a si. Bawipa i lawm. Kha nu le va ngaihthiam halnak a dih hnuah nan fale vialte ngakchia te zong kha ngaihthiam hal u. Ka fa ka ngaithiam, ka rak in vuak kha, ka rak in ṭahter kha. Fale nih na nu na pa ngaihthiam hal ve, ka nu na bia ka rak in el, ka pa na bia kan in el. Kha vialte ka thluachuahpinak si ka thei lo. Tuzan i Joseph kong thawngṭha ka ngaih hnu lawnglawng ah, oh, hi tluk in dah ka thluachuah ka rak hrawh ti ka theih cah, nu nu ka ngaithiam, pa pa ka ngaithiam. Na fanu na fapa ka santlai lo ee, kan lawmhter kho hna lo ee ti kha na kaan na chim la. U le nau zong ngaihthiam nan i hal lai i nan rak i ṭahtermi, nan i ti hrammi vialte kha pakhatnak ah ngaihthiam hal mu. Thlacam colh hlah u mu. Mitau bu tein duh le mitchinh bu te khan ngaihthiam hal tu kha si lai maw? Ngaihthiam halnak a dih hnu ah lucung kutchuan tein thluachuah peknak bia kan nu Bawipa pekmi kan nu kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko seh ti kha tawi tein na ti lai. Ka fanu kan dawt tuk ee, ka fapa kan dawt tuk. Na ka lung kan fahtermi vialte na ka ngaihthiam cah kai lawm. Bawipa thluachuah pe ko seh. Nupi zong nih na vapa lu cungah thluachuah pe ve ko. Pathian pekmi ka vapa kha thluachuah peknak kha nan chim pah khan kan dawt tuk timi bia i tel lai. Ngaihthiam hal dih ah thluachuah pek lucung kut chuan in ngaihthiam hal le thluachuah pek nan dih hnu ah tuah taktak a dih hnu ah zei nan kut sih nan thlah lai i nan liang le nan tai tu nan i kup cang la. Bawipa nih chungkhar ṭha tuk ding ah an sermi nan si. Chungkhar vanram lut ding an ser hna nain nanmah nih Joseph u le bantukin leng ah nan chuahtak lengmang mi kha Bawipa ka pa hi tluk chungkhar ṭha na rak ka pekmi kai lawm tuk ti kha lawmhnak chim in thla nan cam te hna lai. Kei le Sailo nu nih Thiang Thlarau kan in sawmpiak ve hna lai i a tuah taktakmi cungah Thiang Thlarau ai phuang te lai. Thiang Thlarau nih ṭahnak mitthli tlaknak a chuahpi le nan ningzak hlah u. Thluachuah mitthli si lai, ṭap ko u. Nan chim ding nan tuah ding tu kha tlolh hlah u ti kha kan cah duh hna. Kha si le pa bik nih ngaihthiam halnak na chim cang la mu. Kha thok cang u si. Bawipa zahpi hlah u. Hallelujah, hallelujah, Bawipa ka Pathian ka Pa, na min thang ṭha ko seh. Nu le vai daw dingah na ser ko na ne kanmah kan tlin lo tuk ruangah le na bia thlarau rawl kan neih lo tuk ruangah mangṭam in nu le va kan i si, kan i hria, kan i imh, kan i amh i kha vialte kha ka pa tu zan caan ah ngaihthiam an i hal cang hi. Sual chir i ngaihthiam halmi cu ka ngaihthiam hna la na ti kha ka pa. Tuzan caan ah nangmah kan in herh bik ko ee, nangmah kan in herh bik ko. Oh, zahpi lo te khan chim u chim u, thla cam rih hlah u. Ka ngaithiam, ngakchia te zong kha hal u. Zeica Bible na relpi thla na campi bal lo cu. Na sik na hromi vialte. Oh, hallelujah, hallelujah. Chungkhar raithawinak kan tuahmi hi Bawipa kan cohlan piak ko. Oh, Bawipa ngaihthiam halnak a duhtu Pathian. Joseph kan ngaithiam an ti le Joseph a ṭap ee. Ai dawh tukmi ngaihthiamnak hi ka pa thlarau hriamnam a si. Oh, tu zan caan ah Bawipa kan Pathian kan sat lautu Khrihfabu nih chungkhar ngaihthiamnak in thluachuah ni peknak vialte ka pa ngaithiam hna cohlan piak ko hna. Oh, lucung kut chuan in thluachuah pe u. Kan dawt tukmi Bawipa pekmi ka nupi na si ee. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Bawipa pekmi ka fanu kan dawt tuk dakaw. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Bawipa pekmi ka nu, Bawipa pekmi ka pa, kan dawt tuk, kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Hallelujah, hallelujah. Ngakchia tete zong thluachuah pe hna u law vuaknak kut hi thluachuah peknak kut ah thleng cang u sih. Joseph te unau rual cu chungkhar an tling cang ee. Kan innchungkhar kan tlin rih lomi vialte ka pa kan ralpa Satan ruangah si. Hallelujah. Oh, Thiang Thlarau na kan bawmh cah kan i lawm. Thiang Thlarau mei nih kang dih cang ko seh. Bawipa nih Bawipa ti teinak co ko seh. Khamhnak cu Bawipa kut chungah a um. Ngaihthiam halnak le thluachuah peknak a dih ahcun nan tai nan liang te khan i kup u law lawmhnak chim u law thla cam u. Ka pa, ai dawh tukmi innchungkhar, innchungkhar hi duh an nung tuk ah ka pa. Hallelujah. Lawmhnak an chimmi hi cohlan piak ko hna ka pa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A kuh in kup pah cang ko, kuh pah bu te. Kuh pah bu te. Oh. A kuh in kup cang. Hallelujah ka pa ai dawh tuk mi chung khuachia caan ṭhan rak pek sualmi vialte ngaithiam hna law oh lawmhnak an chim hi cohlan piak ko cang hna. Lawmhnak chim in thla cam u, lawmhnak chim u. Na nu cungah i lawm, na pa cungah i lawm, Bawipa sin lawmhnak chim. Hallelujah ka pa. Oh, chungkhar vanram a ser cuahmah mi hna he ni dawh tuk e ka pa. Ai dawh tukmi innchungkhar cungah na thluachuahnak tlung seh. Na pennak tlung ko seh ka pa. An i dawh tuk, an i dawh tuk. Ai dawh tukmi hna chungkhar hi aw. Hallelujah. Oh, ai dawh tuk min chungkhar a kuh te na kup cang law lawmhnak chim lawmhnak chim a ṭha tuk min chungkhar hi ka pa an i dawh tuk an i dawh tuk ee khuachia caan ṭha pe ti hna hlah seh law. Hallelujah, hallelujah. Oh, Bawipa a kuh in a kup kuh bu tein lawmhnak chim. Kuh bu tein, kuh bu tein, kuh bu. Nazareth Jesuh kan zaangfah ko. David fapa kan lanhtak hlah. Chungkhar re thei tuk cangmi ah damnak kan pek ko. Hallelujah, hallelujah, Bawipa. Zan caan ah Bawipa kan Pathian ngaihthiam halnak ṭhawnnak thluachuah peknak bia le hla vialte siseh, lawmhnak chimi thla an camnak vialte cu nang in sunpar seh law, chungkhar vialte nih damnak hmu ko hna seh. Hallelujah, hallelujah. A ṭha tukmi chungkhar hi ka pa kan i dawh tuk, kan i dawh tuk ee. Lawmhnak chim, lawmhnak chim. Kan ralkap khuachia caan ṭha kan pek sual vialte ngaithiam hna. Atu thawk cun bia dawh hla kan kum an chiam cang. Chungkhar vanram ah luti ko hna. Lawmhnak chim, lawmhnak chim, thla cam u. Ah, hallelujah, ka Pa An i lawmhnak hi Pa van phan ko seh. Taksa thinlung thlarau a dam cang hna seh. Ai dawh chungkhar ka Pa. Nangmah nih Bawipa thil nan relmi vialte thluachuah pe law na van in Hallelujah, hallelujah. Nazareth Jesuh kan zaangfah ko. David fapa kan lanhtak hlah. Innchungkhar vanram ser kan duh tuk. Ai dawh tuk innchungkhar hi ka pa. Oh, hmur le ka lei le Satan caan chan sualnak vialte ngaithiam hna law atu thawk cun chungkhar vanram a si. Hallelujah, hallelujah, Bawipa. Ai dawh tuk min chungkhar hi vialte hi maw kan ralpa khuachia nih hrawh rak timh lengmang hna. Chim lo ding an rak chim, mi lung an fahter. Tuah lo ding an tuah. Bawipa nu le pa ṭhen ka ngam ti hna an rak chim sual. Lawmhnak an chimmi vialte hi ka Pa nangmah nih cohlan piak hna law. Aw innchungkhar vanram ah luhpi ko cang hna. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Bawipa. Na dawtmi hna innchungkhar duh a nung tukmi innchungkhar hi ka Pa nu le pa hi an biapi tuk an nu le pa an rak aw hran sualmi vialte ngaithiam hna la tu thawk thluachuahnak bia tampi a chimmi siter ko hna. Hallelujah, hallelujah. Kum ti na kum ai dawh tukmi chungkhar hi. Oh, na dawtnak innchungkhar, na petmi innchungkhar, ai dawh tukmi innchungkhar. Hallelujah, hallelujah. Bawipa kan Pathian, tuzan caan ah hin kan satlautu Baptist Khrihfabu lakah chungkhar raithawinak caan ṭha na kan ngeihpi caah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭha ko seh. Tuzan caan ah nangmah zahpi lo tein ngaihthiam ai hal i thluachuah ai pe i chungkhar kong ah na sinah lawmh a chimmi vialte rak cohlan piak ko hna. Ngaihthiam ai hal ngam lo ning a zakmi cungah ralṭhatnak pe hna law hmailei ah thluachuah in ka luhpi ve ko hna. Tuzan ah chungkhar tling lomi an um. Chungkhar tlin an duh tuk ve ko nain an tling kho lo ee. Tlin an duh tuk nain an tling kho lo ee. Ngaithiam hna, ngaithiam hna. Oh, pumpak minung hna. Tuzan inn na lawi tikah aw, na pa, na nu ai pum ve lomi kha ka nu ka ngaithiam, ka pa ka ngaithiam. Kan dawt tuk tiah va chim hna u law Thiang Thlarau nan thinlung a khehkhuai ve lai i Thlarau mit vannak a pek ko hna lai. Chim ding kan chim lo, chim lo ding kan chim tuk. Tuah ding kan tuah lo, tuah lo ding ah caan tam tuk kan pek. Cu ruangah pei chungkhar kan tlin lo cu. Joseph nih cun pate ai tel ve lo ahcun rak ka tong ti hlah u a ti hna. Bawipa Pathian nih chungkhar tlin lo bu le i sik cuahmah bu cu rak ka tong ti hlah timi bia hi tuzan chan ah Bawipa nangmah nih fiannak kan pe law thluachuahnak kan pe ko sawh. Raithawinak a taktak a hmangmi vialte cungah lunglawmhnak mitthli na pekmi hna hi a let tampi in karhter ko. Atu thawk in hmailei ahcun chungkhar vanram a lut chin lengmang i na pennak chungah him te le lawm tein ai nuam cemmi innchungkhar an si khawh dih nakhnga thla ka campiak hna. Nazareth Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. Zan caan ah raithawimi vialte lakah taksa dam lomi vialte nih taksa damnak hmuh chih ko hna seh. Thinlung ai ṭemṭawn i Bawipa chun kan cawn lio zongah khing a ritmi mitthli he kekkuaimi vialte hna nih damnak hmuh dih cang ko hna seh. Thlarau ṭemṭawnmi vialte nih luatnak hmu cang hna seh. Joseph le chungkhar chan tling cang e Goshen ram ah an naute zong a tling, a pa zong a tling, a thi ruan timi Joseph zong a nung ko. Jesuh kan chung ai tel rua lo na timi an telpi ko hna. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa a ṭha tukmi ka pa. Hi Pathian bia kan theih kan zumh tikah khamhnak kan co. Na kan fialmi kan tuah taktak tikah thluachuah kan pek hna la na ti. Tuzan a tuah taktakmi chungkhar cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Oh, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuzan bantuk in hmailei zong ai ngaithiammi, ai dawmi, Hmurka thlum biadawh hladawh nai chawnmi nu le va dawtnak ah ningzak loin dawt lonak le biachia kha tuah ningzah thei cang hna seh law aw innchungkhar ah hin a nuam bik innchungkhar ah luti ko hna tiah lunglawmhnak chim bu he khamtu Bawipa Nazareth Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kut beng tau seh. State chung ummi paoh tangah kan ṭum lai i tawngte nih kal theng hau lo nan umnak khan dil donghnak hla kan sa cang nak ah khin chungkhar van dok hlah state chung ta tu hi tangah ṭum lo mu. Hla hruaitu le tumtu ka kan kan tan ti u.